En hún Björk Guðbjörnsdóttir frá Betver, hún ætlar að segja okkur eitthvað frá prófunum og hún útskæðist frá tölvunarfræði háskólanum í Reykjavík árið 2004 og hún var loknuð störf sem hugbúnaðarprófari hjá Betver. Og í dag þar hún að leiða 30 manna prófarahóp í þremur löndum en þessi hópur hefur farið ört stækkandi undanfarin ár. En þetta fyrirtæki í miklum vexti sem þið hafi öll væntanlega séð. Bjóðum Björk velkomna. Takk fyrir. Og bara góðan daginn og velkomin öllina. Og gleðilega hátíð, þetta bara rosa gaman að vera hérna í dag. Það kom fram þegar ég var kynnt til leiks að ég starfaði hjá Betver, sem alveg hárrétt. En í ljósi þess að glærarnir mínir eru ekki merktar Betver í dag, að þá ákvað ég að skjóta inn hérna smá útskýringu á því. Betver var stofnað árið 1998, af miklum frumkvöðlum og hugvitsmönnum. Og það hefur vaxið og dafnað í aftur þétt síðan. Nú, fyrsti prófarinn var ráðin til Betver árið 2001. Og ég raun ennþá að reyna að koma að staði hvernig menn fóru að fram að þeim tíma. En einhvern veginn tókst það. Það sem ég langa að koma að hins var að, eins og flestir kannski hafa heyrt, að þá árið 2013 þá var meiri hluti hlutabréfa í Betver keiftur af Novomatic Group. Og svo seint á síðasta ári eignaðist Novomatic 100% hlut í Betver. Og við svona siglum inn í það á næstu missurum að fara í gegnum nafnabreytingaferli þar sem að við munum heita Novomatic Lottery Solutions og erum þegar farin að kynna okkur undir því nafni Erlendis. En nóg það, það bara mikill heiður að fá að vera í dag. Ég hef verið gestur á útímessunni undanfarin nokkur ár og ég hef alltaf svona pínlítið kvartaði því það ekkert nefnum prófanir einhvern veginn. Og það var ágætti maður sem síðan benti mér á það að það þýtti geta væli við því nema að gera eitthvað í því sjálfur. Þannig að þess vegna ég komin inga í dag að tala prófanir og vona svo sannlega að, hérna, að það feti ykkur í fótsporum mín á komandi utjámessum. En svona aðeins til að bara hlera hópin, einhverju prófarar hérna í salnum? Já, örfáður. En forrættarar? Ok, ég nefnilega með skilubóð til ykkur eftir, gaman að vita því síðan. Nú, þegar ég útskrifaðist fyrir 10 árum síðan, þá svona lá beinast fyrir mér eins og örugglega 90% eða meira af öllum hinum útskriftanemunum að fara að forrita. Ég hafði svona aðeins kynst í starfi á milli þess sem ég kláraði kerfisfræði fyrst og hérna áðurinn í hóf nám á þriðja árinu í BS. Og ég var svona passlega spennt. Ég svo sem svona hafði aðeins á tilfinningunni að ég og kóðinn myndum kannski ekki eiga eins ástríkt samband og ég hafði kannski haldið þegar ég hóf námið. En ég ákast enda láta að reyna, allt þar til ég sá auðlýsingu frá Betver þar sem að þeir voru að auðlýsa eftir hugbúnaðarprófum með tölunarfræðimyndun. Og ég á þessum tíma hafði eiginlega ekki grænan grunum hvað það snýrast hugbúnaðarprófunir. Maður gæti þetta svona ímynda sér eitthvað. En ég hafði heldur ekki teyrt að þetta væri bara hlutverk sem væri almennt í geiranum á þeim tíma. En ég endaði að því að ráða með þessu prófara, fékk fínan mentor sem að leiddi mig í allan sannleikan starfið og svona hélt í hendina á mér í gegnum þetta. Og ég komst náttúrulega líka að því þá að þetta var alls ekkit almennt starf í hugbúnaðarfyrirtækjum á þeim tíma. Þannig að það var kannski furða að ég hafði ekki hugmyndum hvað þetta snerist allt saman. Núna 10 árum setna tek ég atvinnuviðtöl við nýutskrifaða tölvunarfræðinga og það sem ég er svona aðeins að upplifa að þeir eru bara pínulítið í sömu sporum og ég stóði í fyrir 10 árum síðan. Þeir jú sjá meira auðlýst eftir hugbúnaðarprófum í blöðunum en þeir hafa litla hugmynd um hvað starfið snýst eða hvað við erum almennt að gera eða þetta sé valkostur eftir tölvunarfræðina. Svo svona í og með vegna þessara reynslu og svona bara því þetta er líka fyrsti prófana fyrirlesturinn á UTMS-u svo ég viti til að það var hverju bara að hafa efnistökin svona frekar almenn aðeins að bara fara yfir hvaða sem við erum eiginlega að gera hvernig, hvaða eiginleikar príða góðan prófara og svona hvaða menntun nýtist vel í starfi og svona hvaða sjálfsnámsleiðir eru færar ef maður vilji svona feta þessa braut. Nú, ég lendi oft í hálfgerðu basli með að reyna að útskýra hvað eiginlega sem ég geri í vinnunni. Ég rakst á þessa tilvitnun fyrir ekki svo löngu síðan.
Og þá ákvæði ég, já ok, ég ætla að nota þetta sem stuttasvari þegar ég nenni ekki að útskýra, þú veist, hvað ég að gera. Það ekkert mál að vera forritar, maður segir bara, já, ég að forrita. En, já, ég að prófa og það allir bara, prófa, hvað meinarðu? Nú, það eru hérna fleiri skemmtilegar tilhugnanir. Testing is an organized skepticism. Það segir hann James Buck, sem mikill höfðingi í þessum geira. Og ég hef alltaf tengt bara pínulítið við þetta líka. Þetta svolítið svona skipulögð tortryggni. Michael Bolton, og það erum við ekki að tala um söngvarann og ekki offiskurinn, heldur hann svona þriðja frægasta, skulle segja. Hann orðar þetta á þannan nátt. A passing test doesn't mean no problem. It means no problem observed. This time. With these inputs. So far, on my machine. Það engin tortryggni í þessu. En svona náttúrulega hugbúnaðargerð, eins og ég þekkið, skemmtilegt og lifandi umhverfi. Það sem að virkar í dag, það virkar ekki endilega á morgun. Og það virkar allt fínt ef ég slæða inn með hægra hendinni, en ef ég slæða inn með vinstri, þá virkar ekki neitt. Og svo eitthvað sem að hefur bara alltaf virkað, það virkar ekki lengur. Og svo svona þetta klassískasta sem allir forritarar og prófarar þekkja að það virkar á tölvunni hjá forritaranum en ekki á testumhverfinu. En svo aðeins meir starfið. Það eru til ýmsar svona skilgreiningar og flokkanir á mismunandi tegundum prófana sem við erum að framkvæma. Og ég ætla ekki að fara í það í dítillega heldur svona að hlaupa aðeins svona hratt yfir þær helstu prófanir sem við erum að framkvæma dagstaglega. Og svo aðeins að benda á hvaða svona sérhæfingar eru mögulegar innan prófarastarfsins. Functional test eða virkniprófanir eru sást, felast fyrst og fremst í því að prófa hugbúnaðin gagnvart kröfulýsingum, gagnvart þeim kröfum sem eru skilgreindar fyrir hann. Samlega því nauðsynlegt að framkvæma það sem heitir exploratory prófanir. En það kannski líklega eitt af þeim hugtökum í prófanaheiminum sem hvað mest miskilið. Margir halda að exploratory prófanir sé bara að sem sagt, svona næstum því aðeins að hugsa, það bara prófar það aðeins áfram, fiktar eitthvað og, hérna, og finnur síðan kannski bögg. En veist kannski ekki einu sinni alveg af hverju, hvernig þú fannst bögginu því þú varst ekki kannski endilega pæliði hvað það var sem þú gerðir. En svona fagleg skilgreining á exploratory prófanum meira í þáttina að keyra það sem ég kýsa kalla svona ör ítranir á þremur mjög mikilvægum þáttum. Fyrsti þátturinn að læra á hugbúnaðin, að rannsakan í þaula. Annar þátturinn að hanna ný próf byggð á þessari þekkingu sem þú ert búin að öðlast í gegnum rannsóknina. Og svo í þriðja lagi að keyra þetta nýja próf og byrja hringin upp á nýtt, læra út frá því. Það mjög mikilvægt að þessar ör ítranir sem ég kalla séu framkvæmdar á mjög skipulegan og markvissan hátt til þess að prófanirnar skili hámarks árangri. Nú, system integration test síðan önnur tegund. Það eru svona prófanir sem við erum að framkvæma á milli ólíkra en tengdra kerfa, svo sem eins og ef að sölukerfi mitt að tengjast einhverju greiðslumiðlunarkerfi til þess að ég geti tekið á móti kreditkortum. Og þarna skiptir miklu máli að allt gangi smooth. Við þurfum að prófa að bæði kerfin geti höndlað ýmsar svona óvæntar uppákomur í bóðliðunum. Bæði kerfin verða höndlað öll svona frávik. Þannig að þetta eru mikilvægar prófanir. Nú regression prófanir eru sem prófanir þar sem við erum að ganga og skugga það að eftir viðbætur eða endurbætur í nýrri útgáfu að virknin sé ekki síðri en í fyrri útgáfu. Þannig að við séum ekki að introdúsa nýjar villur með því að gera einhverjar breytingar. Og þetta getur verið mjög mikil vinna. Sérstaklega í svona life critical kerfum þar sem að bara ekkert má klikka og við verðum bara að testa allt í döðlur áður en að við getum gefið hugbúnaðin út. Og þessi gríðarlega mikla vinna sem að vex bara eftir því sem að kerfin vaxa, hún kallar á einhverja lausn sem fælst á í sjálfvirkum prófunum. Nú sjálfvirk próf sem eru keyrð að minnstakosti daglega á meðan að þróunin vinnur stendur, þau gefa okkur stöðuga og skjóta endurgjöf á hvað að gerast í kóðubasunum okkar.
prófin gefa einnig foreldrunum meira sjálfstraust til þess að gera breytingar og spara testurum mikinn tíma sem annars færi í að framkvæma endurtekið þessi test með tilhærendi hætt og því að okkur bara yfirsjáast eitthvað því að við vitum hvernig það þegar við erum að gera saman hlutin aftur og aftur, það verður leiðinlegt og endanum gerum við mistök. Nú en tölvur erum við bara eins og þið vitið frábær tæki til þess að framkvæma svona endurteknar aðgerir og þeim leiðist það bara ekki vitund og erum bara að gera það mikill nákvæmni. Þess vegna það eru auðvitað kjörnar í að framkvæma svona prófanir en auðvitað með okkar skipunum. Þannig að leið og við höfum náða að losa okkur við þessa svona rútínu vinnu að þá verður til meiri tími fyrir okkur til þess að framkvæma svona vitrænni prófanir sem að krefjast þess að við séum meðvitund, að við séum að sína útsjónarsemi og við getum lært á hugbúnaðin leið og við erum að prófa. Nú ég fæ líka oft þá spurningu, bara akkur automatið ekki bara allt og þá þurfum við ekki að gera. En það voru ágættir menn sem að ég vitnaði hérna áðan, þeir James Buck og Michael Bolton. Þeir skilgreindu fyrir nokkrum árum muninn á þar sem þeir kalla testing versus checking. Og þá svona sérilegi með tilliti til þess hvað megir sens að automata og bara hvað ekki. Samkvæmt þeirra skilgreiningu checking svona það að staðfesta að eitthvað sé eins og við teljum að það eigi að vera miða við þær upplýsingar sem við höfum. Og það eitthvað sem hefur bara svona eitt rétt svar, það bara true eða false, það svart eða hvítt, það eitthvað töluleg útkoma. En testing felst til eins og verið því að læra, að rannsaka og spurja spurninga sem hafa ekki verið spurðar áður og spurninga sem að þar sem að niðurstaðan svona algjörlega opin. Tjekk eitthvað sem tilvalið að automata og ættum að gera sem mest af. En enn sem komið testing eitthvað sem að krefst þess að við mennirnir höfum aðkoma að því. Af því að við þurfum að grundalla þau á þeirri þekkingu sem við erum að byggja upp í gegnum stöðugan lærdóm á kerfinu. Nú, aðrar svona sérhæðari tegundu prófana sem við erum að framkvæma eru öryggisprófanir. Það eru álags- og afkastaprófanir, það eru usability próf og failover and recovery testing. Og þarna, og ekki síst í bæði öryggisprófunum og í þessum performanceprófunum, þar eru miklu möguleikar á sérhæfingu því að það mjög mikilvægt að búa yfir nokkuð djúpri þekkingu á þessum sviðum til þess að geta framkvæmt þessi test vel. En svo eru það ekki bara prófanir sem þessi daginn út að inn. Ég held og ég vona að í langflestum hugbúnaðarfyrirtækjum í dag á Íslandi séu prófarar að vinna með foreldrum og öðrum sem koma að hugbúnaðargerðinni við það að byggja kerfið frá upphafi. Þetta teymisvinna og það sem samskipti spilaði þetta stórt hlutverk. Við erum að eiga samskipti við teymið okkar, við erum eiga samskipti við viðskiptavinni, við samstarfsmenn og við aðra hagsmunaðala. Nú skjölun eitthvað sem við komum líka heilmikið að. Við fyrir utan það að gera prófanalýsingar, þá komum við nálægt kröfugerðinni, skrifum skýrslur ef með þarf. Nú bug reporting og tracking er náttúrulega órjúfanlegur hluti. Og svo einnig komum við að útgáfustjórnun og svona vinnum að umbótum í verkferlum í hugbúnaðargerðinni. Nú, en hvað eiginleika eiginlega gott fyrir prófara að hafa? Fyrst datnir hug forvitni og skapandi hugsun. Og hún nauðsynleg til þess að geta sett sig í spor ólíkra notenda til þess að sjá fyrir svona hvers konar aðgerðir og jafnvel hvers konar vitleysu þeim dettur stundum í hug þegar þeir eru að nota hugbúnaðan okkar. Við geta hugsa svolítið út fyrir boxið og þarna kannski komum við oft með annan vinkil af borðinu heldur en foreldrarnir. Foreldrarnir er kannski meira að pæla í tæknilegum möguleikum og útfærslum og meðan við erum að hugsa meira út frá notendunum. Og saman
myndum við rosalega gott teimi til að gera góðan hugbúnað. Nú nákvæmni sérst eiginleiki sem ég held að kannski liggi pínu í augun uppi af hverju, nýtist vel í prófarastarfinu. En að sama skapi líka mjög mikilvægt að geta greint auðvitað á milli þess sem raunverulega skiptir máli og þess sem að má kannski bara liggja á milli hluta. Þannig að ég segi gjarnan nákvæmni, já, mjög flott, en smámunasemi, hún gerir mann oft erfitt fyrir. Nú það mikilvægt að vera liðsmaður. Þú þarft að ég halda í þessu starfi að forreitarnir séu með þér í liði og aðrir sem í teiminu. Þið eruð að vinna sameiginlegu markmiði, þannig að frekar en að andinn sé svona eins og var pínu í gamla daga, það sem við vorum í hérna, sér prófar á teimi og andinn var svolítið svona you make it, I break it. Og svo var svona, já, svolítið við að kasta boltanum á milli og við vorum kannski ekki alltaf bestu vinir eins og ni. En þetta sem betur fer allt að horfa til betri vegar eftir að við fórum yfir í svona agile og já, skemmtilegri vinnuhætti. Samskiptahæfileikar skipta miklu máli og aðalega því að það ekki alltaf allir sammála því að þegar þú finnur einhverja villu sem prófari að það sé endilega villa. Þannig að með þar stundum að setja á sig bara sölumann settinn og svona smooth talker brosið og selja bögginn sinn til þess að fá hann lagaðan. Þannig að þarna hjálpar að hafa sálfstraust og svona smá samningatækni í farteskinu. Þrautseigja, þolinmæði, gríðarlega mikilvæg. Það sjaldnast sem að hlutirnir koma jafn auðveldlega saman og við kannski sjáum fyrir okkur. Og við þekkjum það sem höfum staðið því að púsla saman stóru kerfi úr mörgum ólíkum einingum. Að það getur þurft bara margar tilraunir til þess að koma svo saman. Og við leysum kannski hvert vandamálið og fætur öðru, en það tekur alltaf einhver ný hindrun við, ný áskorun. Og þá bara gildir að gefast ekki upp og á endanum sjáum við ljósið. Nú það hjálpar til að hafa svona almennan tækni áhuga. Hafa gaman að því að fylgjast með hvað gerast nýtt í heiminum. Hafa gaman að því að mæta á svona fyrirlestra eins og hérna og hlusta á svona snillinga eins og hann Ólaf sem var að tala hérna áðan. Kynna sér ný tæki á markanum og hvaða möguleg áhrif þau hafa á notendunum okkar, á hugbúnaðin okkar. Og svo sakar ekki að hafa svona smá dass af nördisma svona til að skilja húmórinn sem að stundum fíkur inn í teimisherbyggjunum. Nú, ég kýs að skipta þekkingunni sem maður þarf að hafa eða öðlast til þess að vera góða prófari. Ég kýs að skipta henni í tvennt. Annars vegar svona þekkingu á viðfangsefninu, efninu sem við erum að vinna með. Og hins vegar tækni og fagþekkinguna. Við hérna erum öll hjólaður og þekkjum hjóla ágætlega og við erum fljótt að sjá að þetta reiðhjól er ekki eins og á að vera. Og getum mjög fljótt bent á það. En ég veit hins vegar ekki hversu margir sjá í fljótu bræði hvað er að þessu bingospjaldi. Er einhver sem sér það? Nei, þið hafið alveg nokkra vikur til þess. Sko, við hérna í Betver, við vorum einu svona að gera online bingoleik fyrir mörgum árum og við vorum búin að vinna í leiknum í þó nokkuð langan tíma þegar hérna, ég fór eitthvað að horfa á spjaldið og pæliði, byrju, hvað eiga tölurnar í hverjum dálki virkilega að vera raðaðar frá lægstu tölu til hæstu. Og ég þurfti ekki að hérna, leggjast í mikla rannsóknarvinnu til að koma staði að svo var ekki. En þarna vorum við bara fullt af fólki búið að spila bingo í margar vikur. Við höfum aldrei séð þetta. Við höfum aldrei tekið eftir þessu. Ég hafði jú tekið eftir að vera raðaðar en ég hafði aldrei tengt að það ætti ekki vera svoleiðis. Og þarna skorti mig og fleiri bara í raunin þekkingu viðfangsefninu. Við auðvitað heldum að við þekktum bingo, að við spila bingo, hvað getur komað návart. En þarna, já, þarna hefði hjálpað að hafa bara meiri þekkingu á viðfangsefninu. Og þetta skiptir auðvitað enn meira máli þegar við erum að vinna í einhverjum kerfum sem að tengjast heilbrigðisgeiranum eða flugumferðarstjórnuninni eða eitthvað svoleiðis.
Nú, tækni og fagþekking skiptir auðvitað líka miklu máli. Þekking og reynsla af prófunum mjög dýrmætt. Forritun að kunna þetta hjálpa okkur til þess að hérna, byggja upp sjálfverku prófin sérstaklega. Þekking á útgáfustýringu mjög mikilvæg og já, kemur sér mjög vel í bara teimis samstarfinu. Það hjálpar að kunna á mismunandi stýrikerfi og svona hafa almennan skilning á því hvernig bara tölvur og tæknibúnaðar hangir almennt saman, hvernig þetta virkar í grunninn. Nú þá einnig gott að kunna bara hvernig maður á að standa að tækniskjölum og svo svona almenn þekking á verkföllum í hugbúnaðargerð auðvitað mjög mikilvæg. Menntun. Ég var ekkert rosalega auðvilt með að segja hvað menntun hérna best fyrir prófara. Ég búin að vinna með fullt af frábærum prófurum sem hafa mjög ólíkan bakgrunn. Veist, ég vinna með sálfræðingi og matvalafræðingi og inntæknifræðingi og allir verður frábærir. En ég hugsa samt svona að ekkert að þessu fólki hafi kannski ætla sér að verða hugbúnaðarprófarar þegar þau veldu sér menntunina. Þannig að og hugsanlega hefðu valið eitthvað annað í dag að þau hefðu haft það markmið. Þannig að þetta svona það sem ég dettur helst í hug að mæla með sem góðu námi fyrir hugbúnaðarprófara. En hérna, það svona eitthvað lítið það eins og komið að það sé boðið upp á námsleiðir eða kursa í hugbúnaðarprófunum almennt. En það þó að finna svona einn og einn skóla erlendis sem að hafa slíkt. Þess vegna sjálfsnám bara gríðarlega mikilvægt. Og hérna ég með bara svona nokkra bækur, góða bækur sem að við höfum byggt mikið á í Betver. Ég ætla ekki að fara nánar út í hverju eina og þið vitið að glærarnar eru aðgengilegar eftir utimessuna, þannig að þetta fletta því upp. Nú svo líka bara fullt af bloggurum og tístrum út í heimi sem að eru bara gaman að fylgjast með. Þetta eru svona listinni þá sem að við höfum helst verið að fylgjast með í Betver. En hann eru auðvitað langt frá því að vera tæmandi, það eru fullt af snillingum hann úti sem eru með skemmtilegar upplýsingar og fróðleik. Nú það eru óteljandi vefsíður og hérna, með alls konar fróðlegt efni, en það eru auðvitað með bæði vefsíðurnar og blogginn og tístina. Maður eru auðvitað að vega og meta sjálfur hvað maður kaupir af öllum þessum upplýsingum, því að það eru ekkit endilega alltaf samhljóma. Það er ekkit allir sammála í þessum heimi. Nú svo er þetta bara fullt af vídeóum, YouTube, fullt af tímarits og faggreinum og svo online ráðstefnur og námskeið. Og meira sér stóru ráðstefnahaldararnir, þeir eru farnar að vera stundum með fríar online ráðstefnur svona í andraðanda til þess að kynna stóru ráðstefnunir. Það mjög gaman að vera á póstlistunum og missa ekki af þessu. Nú, talandi ráðstefnur, þá þetta svona þær helstu og aðgengilegastu fyrir okkur á Íslandi. Það séu þetta ekki haldnar í Íslandi. En hérna, þetta svona sem við höfum reynslu af. Agile Testing Days var á síðast ári hérna, talin önnur, var kosin önnur besta Agile, Lean, Scrum, Kanban, ráðstefnan í heiminum og svo besta í Evrópu. Og ég mæli bara sterklega með henni, þetta yfirleitt 4 daga ráðstefna haldin í Þýskalandi og svona blanda af fyrirlestrum og tutorialum. Nú, Let's Test er mjög áhugaverð ráðstefna sem haldin í Stokkhólmi ár hvert á vorin. 3 daga ráðstefna, mjög flotti fyrirlesarar og það sem að gera þessa ráðstefnu svolítið svona einstaka er það að inn í ráðstefnugjaldinu eru innifaldar 2 gistinætur sem þýðir að það eru allir á sama stað og mingla meira heldur en ella þegar allir skríða svona í sínar holur eftir að ráðstefnu degi líkur. Þannig að þarna fólk að deila mikilvægri reynslu og þekkingu, mynda tengslanet og svona, já, fá þarflegandi oft bara mun meira út úr ferðinni. Nú, Copenhagen Context er svona context-driven testing ráðstefna eins og Let's Test reyndar. Hún var haldin í fyrsta skipti í fyrra í Kaupmannahöfn og lukkaðist bara mjög vel og spennandi fylgjast með framtíðinni. Hún haldin núna í lok febrúar og verður þá 3 daga ráðstefna með, sérst, einn ráðstefnudagur og 2 svona tutorialsdagar. Svo kannski það sem að kannski flestir þekkja svona prófarar hafa heyrt er Eurostar. Það sérst 4 daga stóra ráðstefna sem er haldin í mismunandi löndum í Evrópu ári hverju, núna í Hollandi. Og
maður sem ég hitti á Copenhagen Context í fyrra og fer á allar þessar ráðstefnur, ýmist sem fyrirlesari eða ráðstefnugestur, hann vildi meina að svona að þessum þremur stóru, Eurostar, Agile, Testing Days og Let's Test, þá væri Eurostar svona síst. En ég einhvern veginn held að það segi meira en það hvað hinar tvær eru frábærir, því ég hef ekki ennþá hitt allan neitt sem að hefur farið á Eurostar og orðið fyrir vonbrigðum. Nú, það kostar auðvitað helling að fara á þessar ráðstefnir, en það sem betur fer vaxandi skilningur á því að það borga sig að fjárfesta í fólkinu í hugbúnaðargeiranum. Og ég held að þessi skemmtilega teiknumynd segi dáldið sem segja þarf það. En ég hef alltaf gaman að því að spurja krakka sem ég heiti, hvað ætla verða þegar verða stór? Og svo ég alltaf pínu svegt líka því að ég hef ekki ennþá heitt neitt sem ætlar að verða hugbúnaðarprófari. Og ég velti svolítið fyrir mér af hverju það eiginlega og jú, auðvitað, víst, vitaðu bara ekkert hvað að vera hugbúnaðarprófari. Og hvað þarf að gera til þess? Jú, ég sé fyrir mér að til þess þurfum við bara hugbúnaðarprófarar og aðrir að kynna starfi betur, byggja upp okkar fyrirmyndir og svona þekkingar samfélag. Þannig að ég vona innan fára ára verði ég búin að finna fyrsta krakkan því ég segið börnunum ykkar þegar ég komið heim, hvað að vera hugbúnaðarprófari. Og hérna, mér langar þess að bara skora á hérna prófarana hérna inni, að láta ekki sitt eftir liggja og setja sér markmið að standa hérna í mínum sporum á næsta ári og deila með okkur þekkingu og fróðleik sem þeir búið yfir. Ég vona líka, ég sagði að ég var með skilabúti forritarana, ég vona líka að hérna séu forritarar eða aðrir úr upplýsingatækni geiranum sem að geta hugsa sér að breyta til og gerast prófarar, séu kannski einmitt prófararnir með forritunarreynsluna sem er allstaðar verið að leita að. En við þá vil ég allan að segja, gjörsamlega án umboðsreyndar, að hérna, við prófarar á Íslandi byggjum ykkur velkomna, alltaf. Og ég vona bara svo sannarlega að við höfum eftir að byggja upp bara öflugt prófararsamfélag á Íslandi sem við getum nýtt til þess að efla hvert annað og bara íslenska hugbúnaðargerð í grunninn. Takk fyrir. Kynna maður að segja spurningar. Já. Nú prófari væntanlega í hugbúnaðarfyrirtæki sem hefur mesta reynslu að nota hugbúnaðarfyrirtæki byggði. Sér ykkert þetta líka þjálfur í notkun hugbúnaðarfyrirtæki við skiptum við svona, við komum að því, já. En við höfum svolítið reynt að leggja þessa ábyrgð líka á product ownerna sem að eiga hugbúnaðarna því við viljum náttúrulega þeir Takk hugbúnaðan sinn líka, þannig að við hefum pínlítið reynt að deila þessar ábyrgð með þeim. Fleiri spurningar? Herra, bara takk fyrir og bara góða skemmtun í dag.